Naam, acce hakke, naane hari mi gaynaali, kono tawi woɓɓe noddi. Wi'uɗen ka Lislaam, ko honɗun ɓe wi'i fii o siinayaagal? Lislaam no accepti ɗun. Ko heeferaaɓe ɓen woni contre. Ɓe inna ɗun ko machista. La. Honno goɗɗo innirta huunde ko machista, huunde nde Alla yamiri? Annabaaɓe ɓen no woodi joginooɓe rewɓe buy. Pourtant ɓen kadi ko ƴiiƴan woni ka ɓalli maɓɓe, ɓen sonnaaɓe. Enen en inni en seeditike reweteeɗo wondude goonga alaa si wonaa Alla. En jaɓii Nelaaɗo ko Alla neli ɓe. Ko honno Nelaaɗo yamirta on yo on jaɓu huunde saloɗon nde? Goɗɗo, a waawataa wi'ude hiɗa gomɗini Alla tawa ko ko faalaɗaa kon jaɓataa, goɗɗun goo ko a faalaaka kon saloɗaa. Ɗun ɗoo naa julɗo. Sa naatay ka diina, a naatay a fop ma. Sina annabaaɓe ɓen no joginoo sonnaaɓe, wano Nelaaɗo ɓe marnoo sonnaaɓe 11. Neene men Khadija woni premier. Ɓay neene Khadija faatike, ɓe jombiti 10. Annabi Ibrahima no marnoo ɗiɗo, Annabi Daawud no marnoo haa 100, Annabi Suleymaan haa 100 rewɓe. Ko Alla waɗiri non. Enen ko en julɓe, ko duwaɗen wi'ude, ko sami'na wa ata'na, men nani, men jaɓi. Nelaaɗo maaki, "Tazawwazu alwadudul waludu fa inni mukathirun bikumul umam." Tigge ɓen sonnaaɓe yiɗuɓe on. E nder giggol duuɓi konta, on no mari 40 ans, 45 ans, c'est pas ça qui est important. Hay heeferaaɓe ɓe ndaare ɗoo Macron, e ɓeyngu makko, a innay aaden e pati mum. A innay aaden e pati mum. Ko enen ɓaleejo jogii kañum jombi wo mo hecci. Ko enen ɓaleejo jogii ɗum, surtout enen fulɓe ɓen. Giggol lanndaaki âge, giggol lanndaaki ŋari, giggol lanndaaki jawdi. Kala neɗɗo mo yiɗirɗaa fii jawdi, a yiɗaa mo. Kala mo yiɗirɗaa fii ŋari, a yiɗaa mo. Kala mo yiɗirɗaa fii mo iwi e famille kelɗuɗo, a yiɗaa mo. Yiɗu goɗɗo fii Alla. Ko non ko luttata kon. Ko Nelaaɗo maaki, woni an o gorko, woni an sonnaajo. Gorko no tiggira debbo sabu himo labaa, no ɗaɓɓa heɓugol ŋari. Kono ko fitna, debbo si o labaama ko fii fow sina huloowo Alla. Himo tiggire sabu mo iwi e famille kelɗungel. Himo tiggire sabu mo jogii jawdi, ko grand commerçant. Nelaaɗo maaki, himo tiggire sabu diina, suɓo jon diina kan. Awa ko onon yo sonnaaɓe julɓe, o message ɗoo ko onon fewti. Fii moodi mon tiggii goɗɗo goo, artir haqqille maa ɗen. Ko goonga, senndodeede no metti, kono annden ko en julɓe. Hari ko an tunno, jooni woni on ɗiɗo. Hari ko on ɗiɗo tunno, jooni woni on tato. Hari ko on tato tunno, woni jooni on nayo. Ene ko hombo yamiri ɗum ɗoo? Ko Jean et Pierre? Ko Trump, Macron? La. Hombo? Ko taguɗo en, en fow on. Ko hombo? Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam? La. Ko Alla yamiri, awa accepten. Siinu kono hawrin. Woɓɓe siinay haa sakkitora divorce. Parce que ɓe wona e lettugol gorko, ɓe wona e yennugol mo, wona mankugol mo respect, haa giggol iwa hakkunde maɓɓe. Si ɓiɓɓe no ɗon, ɓe wonda sabu ɓiɓɓe ɓen, mais hannde kadi hara giggol alaa ton fus. Ɗum no heewi hannde e cuuɗi ɗin. Ko honɗum woni siinugol? Ko tawde no hari ko an tun, jooni hiɗa senndodeede. An ko duwaɗaa waɗde, ko wonnoɗaa e waɗde ko moƴƴi kon, ko ya double. Haala welka kan duublaaka. Parce que jooni, yo anndu wonaa an tun. Ɓornateeri ndin duubla, jooni yo anndu wonaa an tun. Ko cenɗe ɗiɗi jooni. Awa jooni ko foolotiro e weltingol gorko on. Wota arɗo ittan ka mi wonnoo ɗon. Wota mi perdu place an on, ko élection. Mo bee ɗaɓɓay, waɗay meeting. Ɗaɓɓa ko votana ɗum. Min kadi, mi waɗay fenji an ɗin fii o arɗo wata ittan ka mi woni ɗum. Kono rewɓe buy naa non fiinirta. Kamɓe, une fois gorko on jombi, ɓe taƴoo mo. Ɓe defata, ɓe yenne, ɓe sabote, ɓe jooɗoo ka telefonji. Ha, o yehi o jomboyi. Mono yuwondire, ara woɓɓe ara tun ɓe raɗo ma. Hannde ko karamokooɓe njelo raɗa fii no jomboyi. Wonɓe Espagne, wonɓe Belgique, wonɓe France, wonɓe Allemagne. Njelo, hara kadi sonnaaɓe raɗiiɓe ɓen ko tiggiiɓe buumii. Yaalal ajab. Naa de sancuɓe darni maa mooriiɓe mees. Hara ka cuuɗi ɓorniiɓe, sonnaaɓe tiggiiɓe jippini niqaab, moodi maɓɓe yaha ka min jomboya arta ɓe na degasto. Ɓe raɗo gorko. Hara non ko sonnaaɓe karamokooɓe. Kono ko hunduko welti joomum gooto wowlata. Kono ɗum no waɗde hannde. Onon hulee Allah. Ko on duwaaɓe ƴetteede exemple. Jooni wono moorooɓe mees maa moorotooɓe si nanii Hajja Kaari no raɗii ustaasi en, maa no raɗii moodi mum. Ko honɗum ɓe wi'ata? Ah, ɓen tiggi tun pour la forme. Labaaka, wota on jaɓu. Accee ɓe jannga ɓen waɗa sifa ɗin piiji, hara koye mon ɓe arta ɓe fewjino. Siinugol ko yaa ɓurtu jogitagol moodi maa. Annda hannde kadi, hari ko an tun, jooni non woni on ɗiɗo. Ko yaa waɗu hakkil. Ko goonga no metti. Hari haala hoy lewñu koy koy ko an tun. Plat hoy ɓannugol ngol ko an tun. Jemma on ko an tun. Ɓikkoy maa koy ko baam maɓɓe heɓi kon ko kamɓe tun. Jooni non woni ko senndodotooɓe. Ko Allah yamiri. Gorko ko produisoowo. No wayi wa fabrika, no wayi wa usine. Moƴƴinay. Goɗɗum moƴƴina moƴƴa, goɗɗum moƴƴina ronka moƴƴude. Jooni non si hawrondiri ko boni kon tun, a wuura e ngurndan maa ɗan hara ko ko boni kon tun wonɗa. Si a hawrondiri non ko moƴƴi kon, wonde ko moƴƴi kon watta ko boni kon. Si on yi'ii Allah wi'i yo gorko tiggu haa nayo, ko hikma. Ko fii honɗun Allah waɗani ɗun en anndaa. Ko honɗun du'aɗen? Ko sami'na wa ata'na. Awa ko onon yo sonnaaɓe, ko honno siinirtee? Gila ka nanɗaa moodi maa jombi, c'est pas facile, non? Wota sanza mo yeeso. Wota a kuuku turunno yeeso makko. Wota o yamire saloɗaa. Wota accitu ko wonnoɗaa waɗde kon. Waɗu de plus. Wota o aru ka suudu, o tawa suudu ndun no woni désordre. Wota o aru o ronka heɓde ko o ñaama. Wota jooɗo ka salon hara o naatiino o waalike. Ko rewɓe njelo moodi mum naatata waalo hara ɓe jooɗi ka salon haa e heure ji goo, certaines heures ji goo. Hara le ko kamɓe tun. No woodi kadi rewɓe naatooɓe tawa gorko no jooɗii ka salon no woola téléphone, no wolde ko woldi o. Ɗum kadi no woodi. Kono siinugol ko no wayi wa équipe. Si a fotti e équipe, a entraînoto, a ɗo yo équipe on yo on fottude. Ko préparation. Hannde kadi a fuɗɗike ngurndan kesan. Ɓay non Allah kafiima e o sonnaajo ɗo, o gorko ɗo, ko an arti arde. Jooni, min ko mi waɗata, mi etoto hara o arɗo ittataa lan. Mi yennataa moodi an. Mi jaabotaako mo. Mi mettinantaa mo. Hay si 10 arii, an attiiɗo arde on, ko an atti henndaade ko ɗaɓɓetee kon. Arɓe ɗon ɓen ko muccaaci woni e heɓude. No wayi wa si tawii hara a ƴakki teewu, a acci ƴi'al ngal, wonɓe arde ɗon ɓen, ko ko luttinɗaa kon ɓe woni e senndude. Donc, artir haqqille maa ɗen. Hannde no woodi karamokooɓe buy raɗaaɓe ka cuuɗi mum, woɓɓe hara no yehi baki goɗɗo goo. Ɗum waɗataake. A waɗay ɓiɓɓe maa ɓen hakke hara a anndaa. A waɗay ɓiɓɓe maa ɓen ɓe wona ɓe alaa barki sabu ɗa wulnude ɓernde baaba en maɓɓe. Mawɓe men ɓen maake, si baabaajo sa'aama ko ɓiɓɓe ɓen ɓenndata. Waɗataake. Ndaaru ɓiɓɓe ɓen. Si on yi'ii Almaami Buubakar, taariika Fuuta Jaloo, mi yewtoyay on. Yumma maɓɓe, Neene Jaariyu, ko honno heɓiri doole haa Almaami Buubakar waɗa barki? Debbo, si o ɗoftike moodi makko, wallaahi, Allah waɗay barki e ɓiɓɓe makko ɓen. Ɗun ɗon wata gooto diskitu, no winndaa. Kala debbo sa'uɗo moodi mum, ɓiɓɓe maa ɓen, ɓe gaynataa aduna. Si ɓe faalaama ko passeport américain ɓe mari, maa passeport européen, maa ɓe yaltina diplôme ji ɗin fof, ɓe gaynataa aduna, ɓe fowtotaako aduna. Awa ɗaɓɓanee ɓiɓɓe mon ɓen barki. Ɗoftee moodiɓɓe mon ɓen. Siinee kono hawrinee. Karamokooɓe ɓen wi'i, siinugol feƴƴitungol ko saabiwal divorce, ko saabiwal cergal. Say wattuɗaa yennude moodi ma, aybina mo, so o inni o yahay, a yahataa, maa a yahii a artataa ɗoo. A jogii shayatin, yimɓe soowonsinooɓe ma. Wota on waɗu ɗun. Annditu si ko an kadi wonnoo Afrik, moodi ma inni yahay. Ah, koto mi koto kaari mi ronki ɗoo sabbagol ngol nani, haray ɗo waɗa feere aro. Ko ɗun wi'aynoɗaa, hannde non ɓay Alla waɗi an hiɗa wondi e mun, so o fokkitii sanza yeeso. Woodi rewɓe goo, wallaahi, si woni lebbi 6 ɓe anndintinay moodi maɓɓe. Ko ɓe woni rewɓe ɗaɓɓaaɓe, sifa ɓe non ɗuuɗaa. Ɓen na wattine yila de, hulee Alla. Hiɗon jombi ɗiɗo. Ɗon joƴƴini to goɗɗo. Ɓay miɗo yiɗi on, mi yiɗantaa on yiide. Ɓay miɗo yiɗi on, mi yiɗataa ka heɓoton problème hakkunde mon e Alla. Ɓay miɗo yiɗi on, mi yiɗaa janngo mi lannditoyee ɓe waɗa ko mi anndaa. Parce que no woodi ɗoo worɓe buy faalteeɓe yaadara ko rewɓe maɓɓe nga ɓiƴi ɓe. Ɓe ɓiƴa ɓe carrément. Hulee Alla, wota on waɗu ɗun. Awa siinugol, ko siinaa maa siinataa, wonaa moodi maa. Ko siinaa maa wonɗaa e pooɗondirde, ko wonnoo fii maa an tun, ko jooni on senndudi, wattanaa yila. Te kadi ko Alla yamiri, te kadi enen ɗun wonaa kesun e men. Enen ɗoo hannde o génération no fanɗi mo alaa ben gooto. Awa an a ɓuru yumma maa wonde debbo? La. Maa an gorko on a ɓuru wonde baaben maa gorko? La. Anndu an kadi yumma maa ko waɗi ɓe accepti kon ko tawde ko Alla yamiri ɓe accepti. Awa onon kadi accepte. Ko ɗun min mi joganii on conseil. Siinugol ko siinaa maa, no wayi wa équipe. Na yo ɓure. No wayi wa élection, hiɗa faalaa gañaade, a ɗoftoto. Yewta haalaaji welɗi. Wakkiloɗaa beru kala ko wawɗaa. Kono naa raɗagol moodi mun yaha jomba tun ara ɓe sanza laaki. Arta tun ɓe inna ma natta ga. Woɓɓe wallahi a yahay ɓe inna ma ko valise wal ngal naɓanɗaa o to ngal a waɗay ngal ɗo. Gooto an gila jombaɗaa ko valise ji jelu soodanaɗaa maa ko piiji honɗun soodanaɗaa. Adi o to arde duuɓi 10 ko an tun. An non si ɓe inni ma jooni awa, ko ko waɗan ma fof ko yo waɗan arɗo kesun. Wata marsude artire haqqille mon ɗen. Duuɓi 10 hiɗa e mariage, duuɓi 10 joɗa e moodi ma. O yaha o jomba ɗon. Ha, yeey, waɗani o ɗo. An kadi ko jombaɗaa a waɗanano ɗum. Ma hay sa waɗanano ka, hari en gasa ko on saa'i ɗon fewndi. Artire haqqille mon ɗen ko onon yo sonna. Miɗa anndi non o vidéo ɗo on partageata mo, ko onon le mi faala yo partage mo. Jippinon tension mon on, jippinon haqqille mon ɗen, waɗon doy. Si on jaɓi, si on jaɓaali non, ko Allah daali kon, "Wa ma ala rasuli illa al balagh." Siina ko an e debbo addaaɗo on, arɗo on, ko onon waɗata concurrence ɓurgol dankagol moodi mon. Ko ɗum e yee rewɓe goo, aranɓe ɓen inna, "Ah, jooni min o yiɗaa lan." Ah, honno o yiɗira ma ɗa yennude mo? Jooni ko siina an tun o yiɗi. Si tawi on no yewde haala welka, ma ɗimmo on inna min o yiɗaa lan, ko arano on, si tawi kanko ɓuri jogitaade. An ko woodan ma ton ko wikkagol yenna aybina sabota. Artire haqqille mon ɗen. Min ko ɗum mi joganii on conseil si on jaɓi. Miɗo tori kadi sonnaaɓe ɓen partage o vidéo ɗo. Miɗo anndi o ɗo ko moyen partage wonata sabu on yiɗaa siina. Kono non e hoore ko on yiɗaa kon, na wonde no harmi. Ko Allah yamiri. Onon ɓee sonnaaɓe fow añuɓe siina, si Allah jippinii aaya hannde, yo debbo heɓu moodiɓɓe nayo. Hay aaya on gaynataa jippaade, haray on ɗaɓɓi. Ɗum bila shakk. Tawde tun Allah waɗanaali on ɗum ɗon. Haray ko mi wi'ata on, jippinee tension ji mon ɗin si on jaɓi. Partage on kadi, lan faalaa yiide hara partage ɓe o vidéo ko sonnaaɓe ɓen. Kala sonnaajo partage ɗo o vidéo ɗo, yo Allah waɗan mo njoddi makko aljanna firdaws. Mi annday si ɗon faalaa aljanna. Mi torike Allah kala sonnaajo partage ɗo o vidéo ɗo, yo Allah waɗu mo jooɗodoyoowo e neene Aisha ka aljannaaji. Ittana mo kadi konnaagu ka ɓernde makko, ittana mo suno ka ɓernde makko. Si ko tiggaaɗo, yo Allah luttindin mo e moodi makko. Si ko mo tiggaaka, yo Allah okkor mo dewgal. Ko partage ɓe ɓen de mi du'ani, nanuɓe fankiɓe ɓen no mi du'anaaki ɓe. Ii, few. Ko partage ɓe ɓen mi du'ani, si wonaa hara ko tawde ɓe maraa feere. Ɓen non haray no naatori e du'a on. Kono marɓe salii nani haa gasi, heɗitii feƴƴi ɓen, ɓee ɗoo haray ɓe du'anaaka. Ko du'anaa ko partage ɓe ɓen, parce que haray ɓe saakitii moƴƴere. Haray miɗo wi'a, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh."